Ngiltut a Salvador, kemam mesulang el kuk mla lmuut el kongei me a sebecham el kuk mer tia el rasio e kuk update er a rechad er a beluu er a ikel ngii a ureor el ki mo ngetmokl er kemam me a rechad er a beluu. Me a mle about 2 weeks ago, a ngar er a eru el sandei er a mla me mong e kede mla er tiang el dirrek el melsaod ngii el tekoi er a kirel a usbechellel me a omengetmeklel a daob. E ngar er ngii a tuna derby, tuna challenge. El mera el mei el tiang a mo er ngii er a holiday er a June 1st. El kuk kmal di target er a tuna. El sei a uai el game fish. Me a lechub e ngike el ngikel el ngii a ngar er ngii a cash prize el attached el mo er ngii. E ngii a diak el dedu el uasei ng diak el sebechir a rechad er a omenged el nguu a ngodech el ngikel, ng di tuna ngikei a main event. Oi. Tiang a moktek er ngii e Sadoi a kid el Palau Sports Fishing Association a chimong er a ikel partner el organization el kim dak el oureor el dirrek el melasem el kuk develop er a ikakid el sports fishing el mo dirrek el mo observe a ikel dedung sustainable practices. Me ng ngar er ngii a taem e ng aki mla er tiang el melsaod a tekoi er a catch and release. El mo el nguu el osisebii er a game er a PSFA, me chelechang e ng kuk mla mo ngar er ngii a ikel game er a catch and release er a cherobk el ngii a obengkel a ikel meklou el tournament el loruul. Tia kid el game er a tuna er chelechang el mo ngar er ngii er a tia el longeim, mera el me longeim el ureor. A moktek er ngii a dirrek el uai a lolisiich er sel uldasu er a sustainably sourced el seafood, me a lechub e ng sustainable fisheries. El melasem el oliuid er sel ngii a harvesting pressure, me a lechub e ng sel omeliul a ngikel. El mo diak desal di oltaut er aika el ngikel el mei, me a lechub e ng klengikel or reef fish. E mo sebeched el kuk oidir a telkib er sei kid el omeliul a ngikel me a lechub e ng tekoi er a omenged el mo er a ngikel ngeaol. Le ikel mla mekedmokl el omesuub er a tekoi er a daob a uai a bo lochotii el kmo a ngikel ngeaol a becheroll e mo kekeroul. E a ngikel remel a mechitechut a cherellel e ousbech er a klou el taem el omekeroul er a klungel ngka el ngikel. Me ng dirrek el ngar er ngii a mla mesuub, mla mekedmokl el omesuub er a kuk rechad er a rua Nature Conservancy el obengterir a rescientist er a rebebil er a beluu el mo ochotii el kmo uasei a klou el pressure er a omenged a ngar er a klengikel me a lechub e ng ngikel remel. Me ng kede ngar er sel point el 50% er a ikel ngikel el mengai er a beluu er a Belau a ua ldirkak a techellel el omechell e mengai. Me a le uaisei e ng sebeched el mesang a siasing el uasei a klemengetel a taem e ng kirel di merael el mo diak a ngikel. Me aika kid el ureor el ki moruul a uai a ki mo lasem el chedecheduch kemam me a rechad er a omenged el lmuut el mo mesterir a ngerachel. Omesterir a ngerachel me a osengir er a uaseng mekerang a dousbech er tia el klalo e dongetmokl er ngii. Le tekoi er a sustainable fisheries a ngar er ngii a edei el medal. Ng kirel el ngar er ngii a rechad el tir a dedu te managers me a lechub e ng ngerechelir a omecheliu e omekerreu e meruul a llechul tia el klalo. Tirke kid a chad a ngerechelir el kirir el ultaut el mesuub er a daob me a usbechellel a daob. Me ng diak lebo ng olengelakl a dongu me a lechub e ng usbechellel tia el klalo er sel ngii a capacity er ngka el daob me a lechub e ng sel sebechel ngka el daob el otekur me a lechub e ng produce er ngii el kall el ngerang ngklel. E a ongeru er a medal a tekoi er a sustainable fisheries, a ngar er ngii tirke el chad el tir a ousbech er tia el klalo. In this case, a rechad er a omenged a tirke kid a ngar er sei kid el medal a tia kid el usbechellel tia el klalo, el tir a ousbech el oumenged er ngii, olterau er ngii, me a lechub e te oumenged er ngii el support a delengcheklir, omekar a rengelekir me a telungalek er tir. E sel mo ongedei a ngar er ngii tirke el chad el tir a omechar a aika kid el ngikel me a lechub e ng cheled el mengai er tirka el chad er a omenged. Ua ikau me ngak. Ng diak, kau a chad er a omenged. Ngak a di omechar a ngikel. E sel sekum kede kuk omechar a ngikel, e ng kot el klou el klisiich a dobang. Ng di most er a taem, kede blechoel di concentrate er a rechad er a ureor, me a lechub e ng a rechad er a omenged. Dirkak de sal kmal, sel a beluu er a Belau, dirkak de sal mo omengedecheduch er a rechad el tir a omechar a ngikel. E ngii kid el chad el omechar a ngikel a kot el klou a klisichel, e ngii a orrurt er sel makit. E a makit er a Belau er a oterulel a ngikel me a seafood a chengelakl er a 60%. Er a temir a rechad er a omenged el mo tuobed, a ikel kuk ki mulsuub a uasei, ng mo ngar er a 68% er a taem. E sel bo ltobed a chad er a omenged e ng oteruul a uchul me ng mo tuobed el mo er a kerker. Kekerei el basent er ngii a mo er a delengcheklel me a mo er a dedung siukang er kid. E a klou er ngii a mo er a makit. Sei a klisichel a chad el omechar a ngikel. El sel decision er ngii el choose el kmo uasei ngera el ngikel a bo kumechar er ngii, bo kungoit a ududek el omechar er ngii. A sei a set er a trend. Me a lechub e ng sei a mo chelii a sel uai al keizai, me a lechub e ng teletelel a market er a chelsel ngike el beluu. Me a lsekum e kid a rechad er a Belau a kuk di soad el omechar a keremlal, me a tiau, me a melangmud, e ng di kid a remurt er a chelsel a makit. E ngii a sebeched el switch. A lsekum a ngikel chetakl, me a ngikel ngoaol a becheroll e mo kengeroul. E a kmo kid el chad er a Belau a kuk switch er a omengeled er a ngikel el kuk mo omengang a rua keskas, me a rua ngelngal, me a rua tuna, me e ng kot el klou a lsebecheklii er a debel Belau. Osisiu el taem a lsekum el kid a chad er a Belau a melemolem el omechar a ikel ngii a blul el ngikel, a maml me a kemedukl. Me a lechub e kede omechar a rua ngasech el uel. E ng melemolem el item el ngar er a chelsel a market, ngar er a makit. Di lsekum kid a chad er a Belau a mo, kid el omechar a mo conscious, me a lechub e kede mo melatk er sel kid a mo omeruul er ngii. El uasei, diak bo kulai er ngii le ng mekull. Diak bo kungoit a ududek el support er sei le se er chelechang a dedung black market. Uaisei? Me a lsekum e kau el chad a tibir a rengum el uasei ngak a diak bo ksupport a black market. E merekong e ng sei kid el uldesuem me a omerellem el limit er a ika kid el activity er a chelsel ngike el black market a kokeringii e choitechetur. Me kid el chad el omechar a ika el ngikel a kired el mo kerekikl er a kmo el uasei tia el bo kuruul er ngii, tia el dollar el bo kungoit er ngii el omechar ngika el ngikel. Ngerang ng omekeroul er ngii? Ng omekeroul er a sustainable fisheries, ng omekeroul a honest el businesses, a lechub ng omekeroul a black market. Aike el mekull el market, me ng oumesingd er a taem e ng berrotel e merael er a milkolk. Le belecholt e ng a chad a mo tutakl er a llach, right? Me tia el derby el mo ngar er ngii er a June 1st, a one er aika kid el ureor el melasem el melisiich er a kmo kede mekerang, e dirrek el mo sebeched el kuk oidii er a telkib er a omengeled me a omeliul a ngikel el mo er aika kid el dung ngikel ngoaol. Me ng kuk sobecheklii tia el emel. Me ng sebechel aika el ngikel el kmal mla mo mekesai, el sebechel el kuk mo mechell e omekeroul, me ng mo sobecheklid er a uriul. E aika kid el tuna a chimo er aika kid el ngikel el ngii a kmal sustainable, me a lechub e ng mo kekeroul. E ungil a chachir ngii, bek bedengel a rioris el tuobed er ngii, me aki melasem el promote er ngii er aika el local restaurant me a makit. Ng di better, even more so, obengterir a rechad er a omenged. Me a rechad er a omenged er chelechang a kirir el sel lenguu a ngikel e ng kirir el bleed er ngii, ng kirir el kudmeklii ngka el ngkelir, e kirir el make sure te chais er ngii. Me a bebil er a klalo el ki bla mngai me ng mo bebil er a prices er tia el derby, aike el tuna bags, me a lechub e ng fish bag, aika meklou el klalo el ngar er a 6 feet a tengel el klalo el kora cooler a el klalo, e foil a chelsel, e sel process er a ngikel e tung er ngii, e locha ice er ngii, me sel arrive er a omekool, e a ngikel a kmal dirk fresh. Le sel bo el a game a mo tuobed er a drop off. Me sel bo el siseb a chad er a drop off, e ngii a mo ngar er ngii ngike el grade a tuna. Ngike el omes el kmo ngkang ngerang a grade er ngii. A kot el ungil ngikel a A, B, C, aikei a teletelel a grade a ngikel. E kid er chelecha el taem a ikal ngar er ngii el omenged er a tuna el ngar er a chelsel a beluad er chelecha el sils. A lsekum a ngikel a ngar er a grade A me a B, e ng mesa skoki e tuobed er a Belau. Ng diak el sebechir el oterul er a chelsel Belau. Le loterul er a chelsel Belau a tesong. Le ng kekerei a cheral a ngikel. E a lenguu el mo terul er a Siabal e ng sebechir el nguu a ngar er a ta el telael el mo er bab el mo er ngike el di chimong el yellowfin me a lechub e ng big eye. So, kede mengang a ikel reject er a ikel diall. Le ikei kid a lengai el mei a oterau el locally, me ng sebechir el ngmai a lucherir. Yes, I know, e ng kot el kora ironic el ng, ngerang a ironic. Ng kora metacherbesul el cheldecheduch or something, a uanai el cheldecheduch, le ng keled, the bed, e ia te, kede mla klungiolel e kid a. A mla er a chitl, right? It's just not the right picture. Ng di le ak ser kid el uaisei. Ser kid. Ng locha kired el change er ngii. Ng ngar er ngii a chimo er a chad er a sers el mle sensei er a Palau High School. Yeah. Ng kmo sei a meketeketang el osisechakl a tekoi er a sers. Ng di er a chad er sel ruul a delmelir, e te oterau aike el klungiolel e tir a orreked aike el mekngit. Bang a kngtil. O. Right. Ng locha mera el uaisei. Ng locha udoud a. E ng di kemiu mo uaisei tia el lsekum tia kid el mo er ngii er a Friday. Yeah. Ng ngar er ngii a chad el kora sebechel grade e medengei el kmo sei tia A, B, C. A dang, el ngar er a Kuniosi Fishing Company, ngii kid a chimo er a, chimo el local el tuna company, me ngii a chimo er a kim dak el oureor er a chelsel a tia kid el kora network a ki bla mstart er ngii, el ki mo olekoi el uasei Sustainable Seafood Network. Me ngike el grader er tir, ngike certified el grader. Oh. E ngii kid a grade a ikel ngkelir el mo ngmasech er a skoki. Me ngii kid a mo ngar er a cheldukl el mo grade a ngikel. Me ngii a mo ngar er a drop off el mla. Yes. E mo tela a cheral a grade A, B, C, kom olterau er a di chelsel a Belau, ua ika kom oldurokl el mo di chelsel a Belau. Ko melasem el omeksau er a chad er a Belau el mo grade A. Oh, okay. Yeah. Me ng mo tela a cheral a grade A. A grade A a ikel established el chad er a chelsel a makit, a ikel ngar er a ulterekokl el chad er a chelsel sils. A lsekum a tuna grade A e ng $8 el mo $16 a kilo. Yeah. So that would be like $4 a pound. A pound. El mo 8, yeah. Yeah. Te kongei el olterau, sebechir el kelel bo lak el mo try aika el grade. Me aki mla try er ngii, aki mla try er ngii el uase, e ka me dolasem el grade a ngkeled e dolterau. Me aki mla test er ngii er a chelsel a March. Me aika el mle ngmasech a end up el di grade A. Oi. A dang, le aika el ngikel el ngar er a meklou el diall a uchul me ng mo ngmanget a grade er ngii a tirka ngar er a el ta el Sunday. E sel lebo el sils e te me soiseb e ng kirir el refuel. Kirir el me ngmai a lucherir e ngmai a kuk kelil beras er a stoang me a imelir me a ngerang. Me sel lemei a omdu me te oker a ikel reject er tir. Aikei a, me ng, of course, tirka el kombalii a ngmai a bebil er a ikel ungil el ngikel e ng te kuk mechar er tir, me ng mo sebechir el mechar a, aika kid el supplies er tir, e tir a ship a ngikel el mo er a Siabal. Ng di ng diak bo lemedechel er tiang, ng di merael. Me ng aki kora millasem er ngii e aika el restaurant a ulemechar. O, oi. Me tirka el buik a bai mlo meringel, tirka mlo meruul el olterau a chelderir el uaisei er a le ng diak el sau. E me aki mdu er tir el kmo, a le doterau el 8 dollar a kilo, e tir a, ia, ngak a diak el sebechek, ak mo, bai mo tada. Me le ng diak el sau a rechad er a Belau el uaisei, e. El ngar er ngii a dedung, grading process, me a lechub e ng certification process, el bo el through er ngii, e demand er sel char el ngii a mera el kirel cheral ngka el klalo. Le aika el ngkelir er chelechang tirka a smaod sel lenguu el mong, e ngike el chad el omechar a ngikel a diak el sebechek el nguu a lak, ng di mo tela cheral, me te di, el chelecha el taem e te olterau a tuna el di 2 dollar a pound. A tia kid el process a ua el bo lsebechel el ensure el uase ngka el chad a mo sebechel el ongesechii a cheral a ngikel. E merekong e kid a, e a kuk el se er a chad er a restaurant a mla mo sebechir el serve er ngka el kall el label er ngii el uase ka er chelechang, mo er a okiak el kmo ka er chelechang a ngar er a grade A el ngikel el milkerei er a chad er a omenged er a Belau. Le aika kid a ikel dedung sustainable fishing practices, e. A sustainable fishing practices a belkul a kmo kau el chad el mo er a A, a selective a omengedim. Le lsekum ng kekerei a release er ngii, e obeng e ke nguu a chimo el ngikel. Ng diak el ua ika el omenged er a meklou el diall el di mo el kosekesii a ikel percent a lechub e ng long line e ng tela el telael a chercherel. Me ng te betok el chad er a beluu el chad el tir a mla mo sebechir el label a product er tir el kmo ngka sustainably sourced, me a lechub e ng ulekiu a ungil teletael er a omenged e ng mengai ngka el ngikel. Te betok el chad er chelechang a mla mo menguiu a label, le lsekum te mesa sei, te nguu a kall, te mecherar. A lak el ngar er ngii, ng diak lomechar er ngii. Le ng diak el sorir el support a ikel ngii a mekngit el teletael er a omenged el ua lolemall er tia el daob. Me kid a rechad er a Belau a dirrek el kired el mo kuk remuul a teleteled el dirrek el mo ngar er ngii a ulterekokl el teletael me a label. Me chelechang, aike kid el kldei el medal a ureor er a tekoi er a sustainably sourced el seafood. A kirir a rechad el tir a ua the national government, not the state government, a government er aika el beluu el ouklalo a daob, me a national government. A kirir el bek el taem el di lolang e mesuub, me ng diak bo locha ua ngii a omenged me a llach, a ua ngii a dongu me a llach. Ua, for instance, ua sel taem er a uchei er a lebo er ngii a llach e ngii a mla tmuu a tank er a omelchelebakl er a Belau, right? Me a rebuik a ngmai a tank el mo er a eim me te di mo el ngii me tia bertakl, right? Me kede kora ua the react el mo er sel situation, or sei kid el tekoi, e kede mlo remuul a llechud el uasei, mo mekull el diak a rulab a tank el ngar er a eim. Sei a uchul a rechad el tir a oungerachel a ika kid el klalo a kloklel a beluu, a kirir el diak el ta el taem e bo ledu el uasei, aki mla mo merek el mesuub er tia el daob e ng merekong, diak ki mluut el mesuub er ngii. Le teletael er a omenged a di mengedengodech. Le rechad el tir a kuk ngar er a eim, a kuk bek el taem e te di melasem el uasei, me ngera ak improve a dongu er ngak me a teletelel a omenged. Me ng ngar er ngii a taem e ng sebechel el mo ua ngii el mo er a ikel dedu ng kirel el ungil el teletelel a dousbech er ngka el klalo. E a rechad er a omenged a kirir el mo uasei, ngak a ngera el teletael er a omenged a kousbech er ngii. A omall a ungil le ke selective. A omengerel me ng ungil le ke selective. A rua, a ikel ousbech a net, diak el ungil, le ng diak el selective. Ngike el net a diak el sebechel el melilt er a lolai er ngii. Ngike el net a di ngmai el rokui. Klou me a mekekerei me a kall me a diak el kall me a ngii el rokui. Ng di ua ikel ngar er a diall. Ng di mo lekosekesii tia el kerrekeriil el rokir. Ng di kid el omechar a kot el klou a klisiched, e kot el diak el sebechek el emphasize it enough. Me a lechub ak meketeklii el kmal mo ungil el kmo ng ua ngerang a klisichem kau el chad el kau a omechar er tia el kall. Me a ikel restaurant el ngii a seluk er a chelsel tia kid el kim dung sustainably sourced seafood me te omechar a ngikel er tirke el registered el chad er a omenged el mo oltirakl a llach e ngar er a eim, oltirakl a sustainable practices el kekerei a ngikel e ng choitii, te oltirakl a sizes, ngar er ngii a measuring tape er a earth er tir me te measure a, sel measure a chelderir el uasei ngkang ng meet er a ikel el dedu el uasei ng mla, a ngikel a mla mo sebechel, mla mo edei el omechell e kede nguu. A tirke kid el chelechang, Lilai Restaurant, Mokomok Restaurant, Fisherman's Grill, me a aika kid el Northern Reef Co-op, me a ker, Palm Bay. Those are just some of the restaurants el ngii a mla kongei el sign into the pact el uasei te mo omechar a ngkelir a re honest el chad er a omenged. E diak lomechar a ikel illegal, me a diak lomechar a ikel ngikel el ngii a undersize. Me ng ngar er ngii a ungil el klaodengei er a delongelir me ng sebechel el kmo uasei kousbech a ngera el ngikel a chad er a omenged a mo sikii, e ngike el chad er a omenged a oltirakl a llach e ngar er a eim. Sebechem e ng ouchais el tia kid el teletelel a omenged el mo er ngii er a Friday. Me ngera a chad e sebechel, kom olsisechakl er a chad el kmo ng ua ngera a omtake care er ngka el ngikel e. Yes. Sebechem meet er a grade A. Oi. Ng ua ngera, tiang kom sponsor ngii, ua sei me a lechub e ng sebechel a chad el di ngii el ko contact er kemiu e. Sei kid el May 30th. Ai. May 30th e ng kebesengei er a Wednesday. Klukuk. Klukuk. Kebesengei er a klukuk er a 5 el klok er a drop off. E merekong e ng mo ngar er ngii a sel dedu game briefing, me a registration, me a training. Di mo oldak. Me sel lemei a chad er a omenged e ng mei el register, mo medengei a llechul a game. E kora ngii a ngar er ngii a part er ngike el briefing a training er a uasei, mekerang a omengetmokl er ngka el cheldim, ua ngerang a teletelel sel mo bai mei e ngii a sebechel el qualify el mo er ngka el prize, mo win a prize. Le lsekum ng a ngikel a mei e dimlak lotireklii sel teletelel a game, e ng diak el qualify el mo er a ikel cash prize. El cash prize er chelechang a oltirakl a bond. el kot el klou el tuna 700, ngar er ngii a claim el price. Kot el klou a 7, a ongerung el tuna 500, a ongedei a 300, ongeuang a 250, e ngike el ongeim a $200. Di lsekum a cheldim a mass e grade A, e ke earn a 50 points. Le tia dirrek el ngar er ngii a point er ngii. Le ikel points a lousbech el bid a ikeikid el klalo. E ikel klalo a ngar er ngii a ikeikid el blil a ngikel, blil a meklou el ngikel. Aike sebechel el tmuu a meklou el, a rua meluis el dirrek er a chelsel. Me ng ngar er ngii a ike ngar er a 400 a chimo er ngii el cooler. E aki ulemechar er a ikrel a Belau el mei el moktek er ngii a mo support er tia kid el kuk ua dedung capacity building, me a lechub e kede kora olengeseu er a rechad er a omenged el mo sebechir el mo start el mengetmokl aika el meklou el ngkelir e ng kmal mei e olterau el mo aika el restaurant. Me ng ngar er ngii a dirrek el ngar er ngii a rua dart el kluk el fuel voucher el dirrek el kuk olengeseu er tir el recover a bebil er a cheral a cheluch. E ng ngar er ngii a pot, aike el registration a mo tmuu er a pot el. E ngii a sel lemei a ngikel el rokui, na tuna a mo graded. Ng di ikel rest er a, aika kid el ngikel el chetakl el rua kaskas me a rua, aike el mengai el ngikel. Aike sel lemei e ng mekedmokl, e merekong e kemam a mla invite aike el rokui el restaurants me a hotels el mei e omechar a ngikel. Me ng sel lemei e ng ngar er ngii a techellir a rechad er a omenged el bid a ngikel e merekong e oterau a ngkelir el ungil a cheral. E tia me a ungil. Yeah. Me a tia kid el derby el mo er ngii a Friday. Mo er ngii a Friday el start er a 5 el klok. So most important a kebesengei er a klukuk er a 5 el klok. Sekum a chad a interested e loutekangel el mei er a drop off. E ngii a dirrek el ngar er ngii a bebil er a omesodel a game, me a registration form el ngar er a drop off, me a ngar er ngii a ngar er a bait and tackle, tia el ikel stoa er a klalo er a omenged er a Ngirakid el ngar er a Topside. Me ng sebechir a rechad el mo er a ikeikid e ng ngmai a information, e ng di ng kmal ungil a lemei er a drop off er a klukuk er a 5 el klok, me dirrek el participate er sel training, e bo lodengei ikel mui el omesodel a game. E a game a omuchel er a 5 el klok er a tutau er sel June 1st, el ongeim el ureor, e close er a 4 el klok. E ikel ngikel el mengai, a dirrek el aki invite a ikel restaurants er chelechang, me sel day after, sel June 2nd. E ngii a ngar er ngii sel kuk cook out competition er a restaurants. Me te kuk ngmai ikel ngikel e ng kmal mong, e rullii sel best el riorir tir er a ikeikid el ngikel, e kuk ngar er ngii tirke el mengar makal me te mo merael a restaurant el mengar makal e choose er a winners er a sel kuk event er a omeruul kall. Me ng ua el teblo el medal a. E a tia el derby el mo er ngii er a Friday, e ng tiang di omengetakl me a lechub e ng sebechir el cast. Di omengetakl, tia kmal di mo er a omengetakl, e target el ngikel a tuna. Tuna. E ng di ng betok el taem e ng te mla er a tuna, e ngii a mengai a kuk ta er a bedengel a ngikel me te ua bo lolengit el kmo ng meringel a the release a ikal ngikel el chetakl me ki mengai el mong e ki mo terau. E kemam a somam el idea el dirrek, le ng kede omekeroul er sel el uase bo lsebeched el bai doumakit er a ngkal ngikel el chetakl. E a klengikel el keled er a blid. Me a lechub el aikel siukang er kid el ng kid a rechad er a Belau a uleksaol el mengai er ngkal el klengikel. Klukuk a lenguu ng kmal temel a yellowfin. Is that so? All right. Okay. Kom urreng se a rechad er a omenged. So everybody come down. E ng tia kid, ngka kid a ngka el rubak el kmo klukuk e ng temel a yellowfin. So kid a kmal mo ungil a, kmal mo omesiroi tia el game me a lsekum kede ngar sel ungil temel a yellowfin. So aika kid a kora ua el teletelel ngka el game, e kemam a oureng a sulel a PSFA. El ngii a kmal el se er a ki bo mdak el oureor el mesaod a sustainable fisheries, e te kmal, they have been, te kmal understand er a moktek er a tekoi el ki mo lasem el meruul er ngii. Te mla adapt er a GT catch and release, el ngii a kuk milsaod er a sei, lak dolar ngike kid el ngikel, e de iti me de luut el mo nguu, saod a sports fishing as a, e kuk ta er a bedengel a makit. E chelecha te mla muul el mo support er tia kid el uasei ng mekerang a de promote er a sustainable seafood el ungil a quality er ngii el mo er a makit. Okay, me a ungil tutau a kolek el ngar er a air. Oi, me a ungil tutau el eko er kau e Sadoi kau me a Ann. E ng me a ungil a promo, me a program a me a ungil. E a ka, sel domes er aika kid el rokui el teletelel omenged e ng ak melemolem el oldubech el uasei ng mo taem el mo er ngii a aquaculture, el mo er ngii a preserve er aika el wild el rokui. El a ngar er a, kede ngar er a tuna tia el fishing derby el mo er ngii, a kot el ungil me a promo me ng kmal ungil er kid a rechad er a Belau. Di kid a rechad er a Belau a ngar er ngii a ksebil sel lsekum kede mo er a tekoi, ua ikemam el chad er a omenged me a chad er a bo er a beluu me sel debo er a tekoi me domes er ngii el ungil el bekngai, e kede mo mechelid e di mo er a beluu. Me ng soal tia kid el price er a ngikel el uaseng $8 el mo mechar er a chad er a omenged el mei. Me a lechub e price er ngii e ng uloterul el $30, telang. Tiang a soal mo er eou e a chad er a omenged sel lsekum te mla mo medengei el kmo sei kid a blil a tuna fish. E ng mo el a mekukuk el ngar er a er ngii. E plus, e a kumerang er kau el kmal di ngikel a tax. Ke ng just mo ongetakl el kmal di osisiu el tekoi me ko kora mo meketeklii el uasei kmal kirel di ongetakl el diak a saod, tiang di le nine el do. Saod, a saod di se el ousbech er ngii el just mo meketakl el kmal di osisiu el. Kede mekelii a ngii a te mo meruul a ngikel e merekong e diak mo oba tia el long line el attack e mo di oba saod el olengasech a ngikel. Me ng a kora bekikl el uasei, tia ngar er ngii a camera el chang me kede mo ousel me a rokui me ng a mera el di ngikel attack el mo olekoi. E tia el uasei a klungiolel a ngikel me a ngerang, kid a rechad er a Belau e ng tia kot el ungil program el mo olekoi er ngii. Kid a rechad er a Belau a ngar er ngii a kserkid el mo ungil el mo oterau, le tia de mekerreu er ngii, le a rechad a meliokl a meklou el ongraol a mo er a rak el olech er a remerael. Me a obo er a ekau me a demam me a ngerang, omes er a elii a di meklou er ngii el mo er a rechad a demam el lechub e ng sei kid a, me tia ungil program. Kede meruul er a ua ikei kid el mo a rechad er a Belau a mo shift el mo tia kid el beches el retire, meruul a ngikel el mo omenged. Kmal mesulang e mei ikang. Mesulang a caller, e ng mera el tekoi, mera el ngar er ngii a kser a rechad er a omenged el uaisei el blechoel sel bechal betik er a ngikel e merekong e te mo ultaut el di melai er ngii el mo lokngemedii. And maybe sei a kal sal dedu el uasei ng makit a uchul a bebil er a taem a kuker a rechad er a omenged. Kau a lsekum ng mo diak a makit el omechar a ngikel, e ke di mo tuobed el mo er a enges. A dal e ngak a chad er a omenged e en. E mul er ngak el uasei, ngak a diak el di le bek el taem el bo ktobed el ng ngar er ngii a ungil reason el uchul ak mo tuobed. A klou el mo tuobed er ngak a osiik er sel feeling er a ngar er a ei. O, the adrenaline rush me a excitement er a melai er a klou el ngikel e mekerang. Me te kmo er ngak el kmo sei a le ngar er ngii a chad el omechar a ngikel me a lak me kemam a di mong el kiram el mo er a daob. So that's one. And then the other one is ng mera el tekoi a ki omes er ngii, a ki mesang el rechad er a omenged a mong el metik er a ngikel me te mo start el oba el mei el di tir el drive er a cheral a ngikel. Me ng, let's say, ng mle $8 a kilo, e tir a drive er ngii el mo $2, lmuut el mo $2. Me aika kid a uchul me aki mle start er ngka kid el Sustainable Seafood Network a melasem el olsisechakl er a rechad el mo understand el uasei diak di le kau el melemall er a makit er kau. Ng control er a makit er kau. Le bai le mekesai e ng ngar er a bab a cheral. E a bo el too much, e ke nguu a cheral el nguu el mei e ngetechii. Me ng kede melasem el olsisechakl er tir el kmo mekerang e te mo understand er sel kuk relationship between supply me a demand me ng diak di lolai er ngka el ngikel el mo di tir el tomellii a makit er tir el oitechetur. E ngii a kuk tekoi er a omengetakl me a casting e Salvador, ngak a kora mo diak el sebechek el kmal mo ungil smodii sei le kora di medengei el kmo maybe ng locha term el kemam a di mle adapt er ngii el mo er a sports fishing kmo a de cast e kede ometech, e a de ongetakl e kede mengetakl er tia el kerel el merael a bilas e kede mengetakl er ngii. So, aikang ng kakerous a lechub e ng di osisiu el tekoi. Kakerous. Okay. Just to clarify, yeah. Ak kora di medengelii sei kid el kmo de cast e kede ometech er ngii, e a most er a taem e de le cast, ak kora di omes er tirka el chad er a omenged e sel le casting te ngar er a reef fish. Ia sel lebo er a omengetakl e te mo tuobed el mo er tia el ngeuaol me ng kuk mo ongodech. Sel cast e ke tuobed el mo er a ngeuaol e ometech er ngii el mei er a meched. I see. So, oh, yeah. Ak mesterir el uaisei er a rua ngerael me a ker sel lo game. Yes, so, ia kid el game, really, I diak el sal sebechek el uasei ng kiriu el ousbech er a ngerang el dongu. Ng ak di kmo el uase a ngikel a tuna. Oi. Le ng a tekoi er a ngebard e ng trolling. Yeah. E a tekoi er a Belau a omengetakl, right? Okay. Ak di nguu el mo er sei kid e merekong e maybe it's better a lsekum a rechad a sorir el mo er a game el bo er a briefing er a klukuk er a 5 PM er a drop off. Okay. Kom kmal mesulang el urereng er tia el show er chelecha el sils, kom kmal mesulang e Sadoi el liluut el nguu a smecher er a radio er kau me kede kuk me e mo kaudengei.